Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 27 tarík Disembor 2024, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja ar beci zoruri hotá óiye de, din Islam yiánolla buliyóre Allaye nobire, ziba Allar mehbub nobi, hár hár nobi, nobire uddá emtehán goijjé. Din Islam yiánolla buliyóre. Dusra din Islam yiánore hásil goitté, din hásil goitté, leça busa ham loiyóre hásil no. Allar jonnotore thiañ loi, doulot loi, ar jan loiyóre bodola gorí raikké. Hone jan diba Allalla buliyóre, jonnot hone loiba. Hone doulot diba, jonnot hone loiba. Allaye héen gorí raikké. Sahaba keram radiyallahu taala anhu, tarár uddá Allaye emtehánor uore emtehán goijjé. Emtehánor uore emtehán goijjé. Aró beci mozar hotá de ki, añárattu beci hom, emtehán beci hom ór. Akéri zomanar nobir ummot ibare Allaye hár kiccúre asan gorí diyé. Ziyán nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam añáralla buliyóre, ummote Muhammadiyalla buliyóre, fura ummotolla buli dua gorí giyé, Allar hañsé aroz gorí giyé. Hétolla añárattu beci hom emtehán. Ehón aiyó sóhi muddar mazé. Báiyain ókkol, Mok beci, beci ettefak óiye de héngoríyore Mok aiyér, híin eriyar Mok no. Nepalottú udár ainné de Mok. Oinno oinno decótti, Sri Lankattí, Nepalottí, Bhutanottí, Tibbotottí, Tripurattí, héçe ziín gorib asé, Mok híinore híntu súlaiyore udár ainné de. Ki hoódde? Arkan raijjo ziyán asé yían Mok raijjo banaibólla Mogore udár ainné de buzáiyore. Hítarare ki dibo hoiyé de? Añárar dec azad óile añára tuáñrare, tuáñrar fute ziyore, tuáñrare doulotore bec gorí diyum. Arkanor hókdar banaiyum tuáñrare. Tuáñrare bec gorí doulot diyum. Arkanor mazé beci doulot de yían bekkúne zane. Cesinore hoiyé de. Étella jan dibolla toiyar ói giyé de. Tarár Mok dórmo, Buddhist dórmo basaibólla buliyóre hawa ókkol di diyóre ainné de ítarare. Abki báiyain ókkol, añára din Islam, añára Musolman. Zará hoijja der, zará nuksan gorér, ítarare to hono 20-70 bosór no óibo né de, hítarare tuáñra moónti 10-15 din, 8-10 dinor mazé tuáñra hítarare miting goró de, miting ibár mazé tará hedayot faibo né? Hedayot Allaye hoiyé de, Allaye hoiyé de, ó nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuñí tuáñr sasa buli hedayot di no faribá, hedayot tuáñr átot no. Hár átot no? Allaye hoódde, tuáñr átot no. Hedayot hár átot? Allar átot. Ó báiyain ókkol, zará niki tuáñrar hotá fúniyóre noór, íbar mabafor hotá yé no, íbar ustad fustad asé de ínor hotá yé no, íbare din Islame no kular, no gutar. Híbaye gorédde yíane sóiyi buli buzedde óile, híbare to hono tuáñra manúic ínore ar aní no faribá. Manúic ín aibó né? Allah hoódde hedayot hattú diya foré, Allattú diya foré. Maga hattú foré, bondattú maga foré. Ó Allah, tui more hedayot de. Hár wokot, hár thaimor mazé tuáñttú maga foribó de, Allah, tui añáre hedayot de. Yá tuñí nize hedayot no magó de óile, tuñí zollad bonibolla kucíc goró de óile 24 gónta. Tuáñre Allah hedayot no dibo. Hedayot ar zone magiyóre hedayot kul gorí no fare. Zar gún tattú maga fore. Tuáñra edin maincé bekuf óiyore kucíc goródde, motolob bekuf óiyore kucíc goródde tuáñra keén hoódde, manúic inore ekka boçai fari né sai. Houwa manúic tará. Tará houwa manúic, tuáñra en sufi boni kiyá roiyó. Tará houwa manúic. Hítara ziín jozbat ola fuain ókkol asé, híinore bigeçai dedde none. Háilla fóoriyo 28 zon fuain mori gelgói. Mog bagir fóti giyé de, Mog bagir fóti giyé de, uitará zettót mazé beci mara cúru goijjé, dár goirar ítara boiçáttu táiyore uitarare thíki diyé, hoóde tuáñrar maincé añárar mare né, tuáñrar añárar boiçáttu táiyore thíki diyé, 28 zon fuain. Óine? Híin añárar fuain hótom ói zargói de none. Tuáñra aijjó ke tarare buzór en hoitó saidde. Ítarar fóti mili mili miting gorór, aijjó ken gorór, ítara buzót aibó. Ó Allaye tarare hedayot no dibo de, cóitane ekkiní sára golot goijjé de, Allaye zindigi bosór cóitan banaiyé de. Cóitan golot ki? Golot zindigi umor 60 bosór, 100 bosór fadi gorát táa no fore, zará asá golot goillé golot ói giyói, ítara ar Allah hedayot no dibo, cóitanore no de de none. Ki diyé de? Allaré gail diyé de né, auzubillah. Hé? Allar loi ki hoiyé de né? No, Allaré sine, Allaré mane, Allaré bekkún gore. Nomás fore, ebadotor mazé fonkar, cóitan. Sirif Allar hókumore no mane de. Ki hoódde? Adomore sóida goró, no mane. Hottáran ham, ettáran ham. Théng golai diyé agot. Allaye cóitan banai diyé. Ói ki no? Cóitane bóle fonná foredde yó kitabor mazé faiyé de, uggúa endilla beci alem óibo, zane óibo, íba cóitan óibo. Mone mone táijjile bóle hono mui óinne hono, mottú bare zane ya dekí nai eçé. Mottú bare zane ya de firista ókkolore mui elóm foramot dóile, firista ókkole tolob gore hoóde lamar mazé, lamar asmanor mazé, zominor mazé beci uggúa elóm ola manúic aiccé bóle, añára ekka cíkitam, tolob goittó bóle, hoóis firista. Ekkán, ó báiyain ókkol, ettirín golot goillé Allar laánot fori gilé ar uzi no fare. Cóitane cirik goijjíl de no. Keén? Cóitane cirik, cirik mane Allah duwa manon, córik goron, ar uggúa Allaré córik goron, yían goijjé de no. Ki goijjé de? Allar amororé no mane de. Mane, yá hoitó saidde ki tuáñre, tuñí manúic iíne hedayot no fadde yían hítara no magedde. Ítara magitó, óite fare Allah dito. Te ítara hedayot no faibó, tuáñra sai táko. E foijjonto tarár hínti. E injiring maijjé de, injiringor indicin maijjé de, híndilla manúic, duwa manúic tuáñra ikká asé de, asé né hono? Nai. Illa Allaye ítarare bútotti hodún manúicoré hedayot diyé de ínoré cúruttú di félaiye. Hodún maincóre hedayot diyé de ín cúruttú di félaiye. Toi ítara yé ai faijjé de, baki gín ai no fare. Baki hono manúic ai no fare. Uzan, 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 uzan zargói. Háfez Rahmatullar góror mazé guli maitto saádde. Ki goijjé de íbaye? Íbaye goijjíl de ki? Hé? Toi hoitó saidde, kúla hále ítara hedayot faibolla, hedayotor ham, tarár gín taráttu goríyore Allattú luwa foribó hedayot. Tuáñra decót táiye kucíc goródde, ítarare hedayot dibolla. No, hítara saádde tuáñrare kuffaror zatot loi zaibó golla. Buzón né? Toi hétalla bóliyore tará hedayot no faibó. Tuáñra thaimman borbad no goijjó. Arkanor zobinot bútore fottí din Cil Khalid, Zimmon Khalid, Busidongot, Tombazaror Harit, dase eçé, Hawar Bilor e háñsat, Nimrenga, Caulagami, Olaga, eçé en hono thaim nai, lorai no de, maramari no de, ek kodom ekzonore ekzone ek kodom mari no fare de, héndilla thaitot fori giyé manúic. Héndilla, ite itar marer, ite itar marer. Bisar nai, eçé ki bisar? Party council ói giyé beggún. Tuáñra e ottót ken aijjó mocuwara goró, tuáñra din hoçé giyé de. Ó báiyain ókkol, ítarallá ar mocara nogoró. Manúic híinore, Allah rahmot gorouk. Mane, añí ucca hoitam. Manúic híinore Allaye jahannamor darogar sañsato bái, jeçato bái banai di félaiye. Iín sañsato bái, jeçato báire eri di zai no faribó. Tuáñra ítarare eri di, tuáñra zogói. Ar din zaibolla dó fursa no faiba. Gór bari Allaye sola de, tuñí solai no faro. Tuñí no táileyo gór yián solibo, tuñí táileyo gór yián solibo. Sodul Amin báiyor fuain sain, iín soler de no né, Allah solaibo dó de. Zindigi ói zagói. Tuáñr juab honikiyé no dibo. Cóhidor tomanna goródde óile Arkanor zobinot zogói. Cóhidor tomanna goródde óile Arkanor zobinot zogói. Tuáñra dec tuwódde óile bout zoldi. Abbaró ettefak óiyore, 10,000 bom loiyore, 8,000 pelin loiyore, sairgán tren gari loi zaiyum hoddé iín no óibo. Iín thaim furai giyói. Iín thaim furai giyói. Moge yá Longca loi duñredde. Moge Longca loi duñredde. Tuáñra yó duñro Longca loi. Tuáñra yó hásel goró. Duruttu thíki faro de cisiyán. Tuáñra yó hásel goró. Boi no táikko. Ediggír manúic ó, ediggír manúic ó. Mane, da asé ki nam hoó, tuáñrare dekí manúic hún dag ói de héndilla, fait gorai, lorai gora no fore de héndilla. Aijjó boi no táikko, manúic inore hedayot no dibo Allaye. Hedayot zar hedayot tattú maga fore. Hétalla hedayot no dibo. Tuáñra zodi farot dóile 10 zon, 100 zon, 50 zon mili miliyóre, kuwot banai banaiyóre, Rohingya thaimor loiyóre, taratari connection gorí tuáñra faro goi. Tuáñralla border kúla, tuáñralla rasta kúla, tuáñralla musaada kúla, tuáñralla hár hár cis kúla, Allar dorbar kúla. Tuáñra boi no táikko, tuáñra zogói, tuáñra faro goi. Itarare, tuáñrar bútottú uggúa, itarare ósi bolla, itarare da asé ki nam hoó, ó sasato bái loi dola gorí dibolla, sasato bái honnó jahannamor boddara gazi ba asé iba, itara sasato bái, jeçato bái, etalla itara hintu alok ói no faribo. Allaye zare rahámot gorí ite duruto alok ói zaiboi. Ar bosór thiya kulattú zodi soillor dán basi basi táa fore, te eçe beggín dán diya muza no foronne, tuáñra ot no foronne, bekkún dán diya muza no foronne, noóile bosór thiya ka basat táa fore. Ettobar modot goródde manúic ín ódde aiyédde no ne. Te miting goróinna manúic ín eçe aiyédde hín tuáñra no dekónne, tuáñra hín hoilla, hondilla miting goródde añára kissú no buzír. Miting goríbolla manúic ziín aiyér, héçe. Hé uitarár gula no ne eçe aiyédde, kutola ókkolor gula no ne. Kutola ín tuáñrar ducmon no ne. Zaráttu kutola, kut ziín, bonda fuza goré, bonda fuza motolob, Allah Kuranot hoódde, aññí hoóidde no. Allah Kuranot hoódde, manúic uggúattú udárolla zo, musaadalla zo, hókkolla zo. Hókkolla zo, udárolla zo, musaadalla zo. Ebbar zo, añáttu kissú thiañ lager, táile kissú thiañ musaada goró, yá noóile aññí hoódde tuáñttú thiañ fair, thiañ ún do. Aññí hoódde tuáñttú hók fair, hók ún do. Ebbar zaiba de. Udárolla giyé de óile endilla aññí hoódde tuáñttú kissú thiañ udár goittó aiccí de, táile añáre do. Ubaye hoódde saáiye na, en hoi durai di félaiye, giyé goi. Añctho 10 din, 15 din bade abbar zo. Zaiyóre hotá yián abbar no hoiyó, aññí hoódde tuáñre hotá hoilam, ín ekká yad gorí dito aiccí de. Aññí kissú tuáñre hoilam, hotábattára hoilam 10-15 din age, monot tonot asé né? Asé, asé bái, zodi en hoódde óile aññí yad gorí dito aiccí de. Ín Kuranor, añár no, Kuranor. Kuranor hotáre yó maincé yá eckára gorédde, ó, beçainde nual matát no dóre, nualor hotá Kuranot hoiyé de. Beçainde nual matát dibar hotá Kuranot hoiyé de. No dos, Allar hotá no manos, jahannamot giyós goi. Hezab goittó hoiyé de, sokol bañdí felaitó hoiyé de, izzot bútore táito hoiyé de, Kuranot hoiyé de, Allar hotá no manos, jahannamot giyós goi. Allar hotá no mane cóitan boni giyói, Allar hotá no mane jahannamot giyói. Ene? Tóile Allah hoódde tuáñrare abbar yad gorí dito. Ki hoódde? Thiañ udár goittó giyó, hók maito giyó, ziyánolla giyó, giyó, híbattú ebbar mago, aijjó goi 10-20 din bade íba yad gorí do. Añí ekká tuáñre hotá hoilam, monot asé né? Táile kessú hoiyó na, aré juab diyó na. Ar ebbar no magito hoódde, kafer tuñí. Ar ebbar zaiyóre no magito goi hoódde. Keén no magito hoódde? Tuáñre kessú thiañ dito hoilam, thiañ un do na bái, kessú udárolla aiccí de, tuáñre duibar tinbar hoilam, tinbar no hoito hoódde, Kurane hoódde, tuñí kafer en hoódde. Tuáñtte ebbar musolman óibolla kolma fora foribó. Din Islamore buzá foribó, touba estegfar fora foribó, Allar loi ruju ówa foribó, Allah añí golot goijjí de ar no goijjúm en hoiyóre. Ki hoódde? Manúic íba kafer, Kurane hoódde añí no. Doñr doñr cék ókkolor tofsiror mazé zaiyóre sóo. Hobar, ebbar mago, ebbar yad gorí do, ar ebbar no zo. Giyó de óile tuñí kafer. Kutola hoóde hín zindigi bosór ítarar, zeéñttelota ítara kut findé héeñttelota zai zai ítara kaferor doroza baijjar gorí diye. Ebbar, duibar, tinbar, eén honó kutola asé né? UN or doroza ebbar, duibar, 100 bar no baijja goi de. Eén honó kutola asé né? UN or doroza baijja mane UN ot zano fore, ítara security loi dol óibo, ítara appo loi dol óibo, ítara haskabar añáratte kissú endilla in hoibe no hoda asé né? Eén honó, hétolla tinbar giyó, giyó de óile te, ebbar giyó, halas, ar ebbar giyó, malic, ar ebbar giyó, kafer. Étalla manúic ziín tuáñrar eçe miting goittó aiyér, manúic ín ítara banaiyóre di feçá de eçe. Ítarar gulá de ín tuáñra hoi faro de no né. Ítarar gulá de ín hoi faro né, kutola ókkolor gulá de ín. Toi ítara de hono din Islamore support goré de, ítara hoódde hailla fori, ítarar website ot, Facebook ot, wagarat, wagarat mazé zedún gat gut asé, ín beggúnor mazé board ot lekí dedde, añára hóram maincóre ki no di, support no gorí. Hóram manúic haré hoó de? Din Islamore mukammol bafe zara mane hítarare hóram manúic hoó de, gair din Islam ola ókkole. Toi ítarattú din nai, ítara gair din Islam ola ókkol. Ítarattú diyan support otta foitto, ekkán deki ítarare support gora foitto gomor hóraf or mazé, haçi haçi, haçi motolob hotá haçi fare, zengori fare engori ítara support gora foitto, dusra deki koumi than, decor than ítarattú táa foitto. Agarce uottú no táile udda lamattú táa foitto, ítara uottú yó nai, lamattú yó nai, din Islamor than, ítara hoóde gair din Islam zin asé, hín Islamore totally din are. Toi ítara yó dila. Toi ítara supporter hodún loi tuáñra barbar, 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 barbar mocuwara gorór, miting gorór, eng gorór, eng hoódde, tuáñra yó hono ó de asé, boddara gat sañsato báiyainni. Kiyá? Allaye hedayet no dile, ítara hedayet no faibo. Toi Allaye ebbar hoiyé de, tarare hoito zaibolla, hoibolla ebbar hoiyé, magibálla, hók magibálla hobar hoiyé, ebbar hoiyé, duibar hoiyé. Tuáñra hát bar zodi hodún kuffaror lisor maincór loi zodi tuáñra 100 bar zodi dolo ói mocuwara gorí miting goródde óile, tuáñra yó hono kuffaror lisot fara giyó goi ni, tuáñra uddaka din Islamor ham gorí no faror, en hoito saidde kula hale. Din Islamot ham ossé zodi híkka fara giyó goi de óile yó, tuáñra estegfar gorí, touba gorí, toubar doroza kula. Estegfar goró, touba goró, Allar hañsé ruju ó, tuáñra noiya gorí iman ano beggíne, Allattú guná maf só. Touba estegfar gorí, Allattú guná maf sai, noiya gorí iman aní koumor ham goró, decor ham goró, dec zaibó, yá totti, yá bica hañsá aiccé de decor ham goríbolla. Endilla ekkán mouka, 70 bosóror mazé e bosóror endilla ekkán mouka no aiyé. 70 bosóror mazé e bosóror endilla ekkán mouka no aiyé. Borma azad ónor baade loti. Toi hétolla mouka yián hárai no félo. Aine, tuáñrar muúntu zodi kaferor lisot, kaferor lisot, kafer honnúa, kaferor fúañti sáñt dedde yá cóñço kafer, bor kaferor lisot, maar feçor báiyoré deikké dóilla udda guli mari do. Mogor fúañti re, Mogor fúañti Rohingya ókkol asé de no né, hítarar fúañti zodi tuáñr maar feçor bái uggúa zodi Mogor fúañti giyé de, íbar udda guli mari do. Fúrai zagói íba. Íte hedayot no faibo. Hedayot zargún tattú Allattú maga fore. Borna hedayot no, Allah no de. Allah bekkúnore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gom lage dóile báiyain, bekkúne share gorí diba. Jazakallah khair.